Halo, aku Shirley, aku seorang makeup artist dan eksekutif life trainer di AIA. Sama trainer, kegiatan saya cukup padat. Tiap hari saya harus bertemu dengan banyak orang. Waktu saya untuk bertemu dengan anak-anak saya sangat singkat sekali. Anak saya yang kecil itu mempunyai alergi yang cukup banyak. Nggak bisa pakai sembarang oil dan badan dia langsung merah-merah, gatal seluruh badan. Lalu saya bertemu dengan si kecil, Bezoil Araciali ini. Dan saya cek, ternyata dia sudah BPOM, halal dan 100% herbal. That's why saya yakin untuk menggunakan ini untuk anak saya. Dan testimoninya udah banyak sekali di mana-mana. Setelah saya coba pastikan ini di anak saya, reaksi alergi dia tidak muncul sama sekali. Ruam merah-merah di badan dia benar-benar tidak keluar sama sekali. Apalagi anak-anak kita yang sudah sekolah, gampang banget kan ketularan batuk pilek dari teman-temannya. Jika anak saya mulai batuk pilek, saya tinggal menggosokkan ini, tidak ada reaksi alergi yang keluar sama sekali, dan anak saya batuk pileknya benar-benar tertolong. Tapi untuk Bezoil Araciali, saya bisa menggunakan si cantik kecil ini sebagai solusi untuk kesehatan keluarga saya semuanya.